Mālō mo e lelei ki he efiafi ni. Mou kātaki fakamolemole pē ʻoku kiʻi tōmui ʻetau polokalama he efiafi ni. Ka ʻoku ou fiefia ke hanga ʻo fakahoko atu ʻa e talitali lelei ki he fāmili kotoa pē. Tautefito ki he fāmili fefine, pehē ki he fāmili tangata. ʻE lava ke mou tuku taimi, ka mou meʻa mai ke tau fakafiefia e birthday ʻo Nelson pea mo Tavake ʻi he ʻaho ko eni. Pea kimuʻa ke tau kamata, kau ui atu ho hingoa, kātaki, pea ke meʻa atu mai kimuʻa ki he tēpile, ka tau kamata. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e fahu he efiafi ni, Siale Kata. Kātaki ʻo meʻa mai. Mālō. Faifekau Tangikina Lolohea. Kātaki ʻoku ʻosi aʻu mai e faifekau ʻe Sidney Tongan, pea mo hono mali, pea kātaki mou meʻa mai kimuʻa ki he tēpile muʻa, mālō. Kapau ʻoku ʻi heni e Palesiteni Mālōlō, kau manatu, kātaki ke meʻa mai kimuʻa ki he tēpile. Mālō. Mou kātaki pē ʻoku ʻi ai mo e tokotaha ʻoku totonu ke ʻi he tēpile muʻa, ka ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava mai, Olivia. Ka ʻoku ʻi heni ʻa Linda, kātaki mai ʻo meʻa mai ki he tēpile muʻa. Hono fakaʻosi, Matāsiva, kātaki ʻo meʻa mai kimuʻa, mālō. ʻai ʻuhinga pē ke ʻi heni ʻa ʻOlivia, ʻe lava pē ha taha mei he fāmili fakafofongaʻi ʻElise pe ko Maleta. Kātaki ʻo meʻa mai ki tēpile muʻa ka tau panga. Sai, ʻoku fakafeʻiloaki kotoa pē ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e ongo tamaiki birthday ʻi he houa ko eni, Nelson pea mo Tavake Palaki. Mālō. Mou pasipasi mai ʻo. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau haʻana e koloa e houa ko eni, Faifekau Tangikina Lolohea mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu foki heni ki he fakahū. Lava tuku hono taimi ka tau kau fakataha he houa ko eni. Fakatapu foki heni ki he ongo tamaiki birthday, Tavake pea mo Nelson Palaki. Lava ke hokosia hoʻomou taʻu 61. Ke lava ke fakataha mai ʻa e fāmili ʻe ua ke hoko pē ʻo taha he houa ko eni. Fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi. Tau kau fakataha he houa ko eni. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni, ʻoku tau longolongo kātoanga. Ko e ʻaho ni ʻoku tonu ke tau fiefia pea tau mavava. Hangē ko e lau e Saame, tonu ke tau fiefia pea tau nekeneka he hokosia e birthday ʻa e ongo māhanga he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e hounga mei he motuʻa tuʻa ko eni, ke ʻoatu e talitali lelei ki he laumālie, pea pehē foki ki he fāmili kotoa pē pea mo e maheni. Lava tuku homou taimi, ka mou meʻa mai ke fakafiefia e birthday ʻa e ongo māhanga he houa ko eni. I can see there are few non-Tongans with us this evening. I'd like to welcome you all to celebrate Nelson's and Tavake's 21st birthday this evening. Thank you for allowing your time to be here, and I hope you will enjoy the rest of the program. And Hope you enjoy the meal as well. Just before we start, I'll invite the Soana and her singing and her groups to come forward and present one item before we continue. Mālō. Sai, ko e taimi foki ko eni, kae mateuteu ai ʻa e kau hiva ke nau hanga ʻo ʻomai e pōpoaki hiva ʻuluaki kiate kitautolu he houa ko eni, pea tau toki kamata. Mālō. Mālō, pute hiva mālie naʻa tau toki fanongo. Taimi ni ke u fakaafeʻi e faifekau, Faifekau Tangikina Lolohea, kātaki ʻo haʻu ʻo lotuʻi e ʻaho e ongo māhanga he houa ko eni, mālō. Happy Sunday, everybody. Mālō ʻetau toe maʻu e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea te u kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi talaʻofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ke fakamonū hoku koloa ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻUluaki ʻo e fakamālō, ʻoku tau fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene tataki, ʻi heʻene tauhi, mo ʻene maluʻi ʻo tau fehāʻaki ai ʻi he uike ko eni, he ongo tamaiki ko eni, ʻa ē naʻa aʻusia ʻa hona taʻu 21 ʻi he ʻaho ko eni. Pea te u fakamalumalu atu ai. Tuku pē muʻa ke u toʻo ha kiʻi veesi mei he folofola ʻa e ʻOtua, ke hoko ia ko hotau tataki ʻi he ʻaho ko eni. Pea kapau naʻa ke fakakaukau mai ki ha taha ke ne ʻomai e pōpoaki ko eni, te u kole fakamolemole atu, ʻoku hū hala hake ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻoku ou fakamālō ki he fakamonū kuo ʻomai moʻoku. Tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu kimuʻa, pea u toki fakahoko atu leva ʻa e tala pōpoaki. Tamai Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻAho ko eni ʻoku ke fakakakato mai e fāmili ʻi he ongo faʻahi lōua. Ko ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he tauhi kuo ke fai ki he ongo tamaioʻeiki ko eni. Tamai Māfimafi, ko ʻemau hanga atu, ko e hā e pōpoaki, ko e hā e veesi ke fakaʻamu ke mau vahevahe ai he ʻaho ko eni, ke tāpuekina kimautolu hoko ia ko ha tokoni ʻi he fononga ʻoku fai. Tāpuekina kātoa ange ʻa kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Mau kole ngaahi meʻa ni huafa Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Kuo u laveʻi pē hangē ko e tala heʻetau MC he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e kau muli ʻi hotau haʻohaʻonga, pea ʻe fai pē kiʻi feinga. Fai atu pē kiʻi feinga ai ke tau femahinoʻaki, naʻa ʻikai ke tau femahinoʻaki ʻa kitautolu mo kinautolu. ʻI he ʻaho ko eni, ʻoku ou vakai ko ē ki ai, there's a verse and the whole passage of it from the book of Psalms. This was a prayer of Moses as a leader from God. And it says, it's chapter 90 of the Psalms. In the first verse of it, it says, "Lord, thou hast been our dwelling places in all generation, in all generation." And then the verse 12, it tells us here, in which I will concentrate on it, it says, "So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom." Psalm 90, verse 12, that will be the verse in which we will concentrate on that. When I was told that I have to take this, and it's a bit awkward today because it's not one person, it's for two. Hardly we goes, but today we have two handsome boys at the front, and that's their birthday. But especially Tavake, I will let you know why I picked Tavake and Nalesoni today. And I have been searching, and I was thinking, these are twin. And definitely, there must be a story in the Bible that concern about twins. We only prepare for one person, and then that's it. But it says here we've got a twin in our midst today. And how awesome is God to give some people one blessing after another blessing. Possible that, looking at the Bible, the first kids that I was looking at, it will be from the Bible about Abel and Cain. And I'm sure it says, whether it wasn't mentioned, but they were twins. You can read about it in the book of Genesis, chapter 4, verses 1 and 2, and definitely people say that they were twins. These are the first ones mentioned in the Bible. And today, we will see that little blessings sent from above, twice of a smile, twice of the love, and God's unconditional love for us today. God touch our heart with a deep insight. Our special blessing multiplies. Sometimes miracles come in pairs. Being twin is like being born with your best friend. And with God's way, bringing twins into our community and to our family, in God's way, it says, you buy one and you get one free. That's how we bring it for us today. And let's see, what does the Bible say about twins? What does the Bible? Definitely, it's a biblical thing for us to have twins. In Ecclesiastes chapter 4, verse 9, it tells us that two are better than one because they have good returns, and not only that, if they stumble, the other one can lift up the other person. That's how it tells us here. Two is better than one. And this morning, and this afternoon, sorry, but I will go back to my Bible. And I just want to read it because I don't want to write it and read it to you, and you think, is she right, is she reading the right one or not? But Romans chapter 9, verse 11. Romans chapter 9, verse 11. For the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of work, but of him with his call. That's what Romans has given to us. And other verses in the Bible, it will tells us all about having a twin. And so we will say, definitely, we are with the biblical side of it. And definitely, it tells us, the Bible confirmed to us with the twin. The other twin that I have been researching on, it's about Esau and Jacob. Esau and Jacob, you can read that. The story is on Genesis chapter 25. Genesis chapter 25, and then it tells us that their mother Rebecca was barren, but somehow she has been bothering God and asking for some children. And then God heard her. And then when she was ready, she went back to God and says, "What's happening with me? As if there's a war inside my stomach with these two here." And it tells us that the Lord says to him, "You've got two sons, and it will be two nations, and then it will be two kingdoms. One person will be serving the other person." Unfortunately, the younger one will be serving the older one. And you know all the story about Esau and Jacob. But what I got out from that, we all know the story, what happened, the mother went with the younger one, and then he has to take off because he was scared of the older brother that he will kill him. But somehow it takes years and years and years, and then he finally make up to meet the brother. And that was the twins' love. Even though they have different opinions, separated, but somehow it tells us in Genesis chapter 33 and verse 4 that when Esau heard about Jacob, when they were about to meet, he was running to him, embraced him, and kissed him. Why? They are twins. Even though things is not working well, they departed for so long, but when they came back, they had the love of a twin. Not only that, I went through searching and I got another story in Genesis chapter 38. Genesis chapter 38, it's about a story, an unfortunate story, but somehow there will be a good thing coming behind with this story. Remember, this was from Judah, and it's his daughter-in-law. Genesis chapter 38, you can go home and read about it, confirm what I'm saying. It was his daughter-in-law that she got twins from him. But the good thing about it, from him, it tells us that from these two twins, the name of the twins are Perez and Zerah. It tells us here in Ruth, the book of Ruth, chapter 4, verses 18 to 22, she confirmed these two twins, and that's one of this twin, Perez. That's where it comes through the generation of David, and that it comes through the generation, and we all know that it was Jesus who came from this generation. An unfortunate story from the daughter-in-law for Judah, but somehow at the end of that, it tells us that it came to a good ending where our Savior comes. And for that, in the Bible, the disciples, they usually call Thomas with a nickname of being the twin. And we could say, today we are here for a birthday of a twin. Birthday only comes once. Sometimes people, the kids, they say, "Oh, I'm having my birthday today, and after a month, I'm having my birthday again." That will be twice a year. But it tells us here that the birthday only comes once. When it comes once, and this is when the people, when we have birthday, people acknowledge the anniversary of their birth on birthdays. Your birth now, your birth has been the beginning of your life. God created you to serve a purpose in His world. We have birthdays when we get there, and it reminds us that God has a purpose for all of us. And so these two young men, it's not only the party that we are having, it's not only the food that we are having, but God has a purpose for you to serve. Every time you have a birthday, it is an indication that you still have work to do for the kingdom of God. You still have work to do for the kingdom of God. Birthday is a time to celebrate your birth itself. It's an expression of thanks to God for being born and still being alive. Isn't that lovely? To have lived another year in an achievement and all another year's worth of blessing to thank God. Not only a birthday that we have today, but today we are here to thank God for everything. Think of how many nights the boys, think about of how many nights God allowed you to lie down on and sleep, and have many mornings He awakened it with a brand new year, brand new mercies. In the book of Lamentation, that's 3 and verses 22 and 23. A chance to acknowledge your existence, a way to thank God in allowing us to be born and live to see another birthday. That's why we are here. We just want to thank God for the love and for the guidance for these two boys, for Tavake, Nalesoni, and happy birthday to you, and may you have a long life plan, and it will be, as our text have says here, we have to acknowledge God. If we go without God in our ways, I don't think it will be a long way for you to. Happy birthday to you. Thank you all for being here with the Palaki family, mom and dad, all the siblings, and all of us to celebrate a thanksgiving to God for what He has done for these two boys. As a pastor for this church where we are, some of our children with 21st birthday, they no longer stays home. They've gone. But with these two boys, I know definitely they are still under the wing of their mother. And not only that, but thank you, boys, for that, for still being at home. And may God bless and guide you into the unknown future in which we are heading to. Ki heʻene pehē, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he ongo tamaioʻeiki ko eni ʻi he talamonū hokosia hona taʻu 21 ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau tui pē hanga he ʻOtua ʻo tāpuekina kinaua mo e ʻuhinga ʻo e birthdays kiate kitautolu, ka ko e ʻaho ʻo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene tataki ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Pea ʻi heʻene pehē, te u ʻoatu pē mau lotu mo e ongo tamaiki ko eni. Thank you, boys. Eni te tau fai pē lotu maʻa kinaua, fakamonūʻia e kahaʻu mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kinaua. Tamai Māfimafi, mau toe hanga hake ki he ʻAfiona. Tuku atu e ongo tamaioʻeiki ko eni ki hoʻo tataki pea mo hoʻo maluʻi. Mau ʻilo pē ko e hala faingataʻa ki he fili ʻa e talavou ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e hā ʻoku mau tonu, tuku pē ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Tāpuekina ange kinaua ki he kahaʻu. Hanga ʻo tofa e hala kiate kinaua. Hangē ko e lau ʻo e ʻaho ko eni, mahuʻinga ʻena ʻi heni, he ʻoku ʻi ai ʻena ngāue ʻoku na fai maʻa e ʻAfiona pea mo ho puleʻanga. Tāpuekina ange ʻa Alice, pea pehē foki kia Mahi, pea mo e fanga tokoua, pehē fanga tuofāfine ʻi he ʻaho ko eni. Taha kotoa pē kuo nau tuku honau taimi ke nau meʻa mai ke mau kau ʻi he fakamālō ki he ʻAfiona ʻi hoʻo tauhi. Mau hanga ki he ʻAfiona, mau maʻu ha ʻaho lelei Tamai. ʻIkai ko e pehē ko ʻemau haʻu, ko e meʻatokoni, ka ʻoku mau heni ʻi heʻemau umaumataha, ko e fāmili, ko e ngaahi kaumeʻa, ʻemau ʻohake ʻa e ongo tamaioʻeiki ko eni ki he ʻAfiona. Tāpuekina ange kimautolu kātoa, tuku pē muʻa ke na siʻi maʻu ha ʻaho lelei, hanga ai ki ha kahaʻu ʻoku ʻikai ke fakapoʻupoʻuli, hanga ai ki ha kahaʻu ʻoku langi maʻa ʻi hoʻo tauhi pē Tamai. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou, ka ke tāpuekina ange kinaua. Mau kole hake ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau Tangikina Lolohea ʻi he pōpoaki mo e koloa folofola kuo fakahoko he houa ko eni. Pea ʻofa pē ʻaonga ki he ongo ua birthday he houa ko eni. Taimi ni ke foaki ai ki, fakaafeʻi e ongo mātuʻa ke na haʻu ʻo foaki ki he ongo tangata birthday. May I ask the parents to come forward and present the keys to the birthday boys. Thank you. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fakahoko mei he kamataʻanga kātoanga. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ke foaki e kī ki he ongo tamaioʻeiki ko eni. Ko e siʻisiʻi taha foki eni ʻema fānau. Pea ʻoku ma fiefia pē ke fakaʻosi ʻema fatongia ki he ongo tamaiki ko eni. ʻOku ma lau pē ko e tāpuaki kiate kimaua, ko e ʻuhinga ko e fakaʻosinga e fatongia ʻi heʻena aʻusia ʻena taʻu 21. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō ki he faifekau, poupou fakaʻofoʻofa kuo ne hanga ʻo fakahoko. Fakamālō foki ki he MC. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou fakahoko, ʻoku ou tui ʻe fiefia ai e ongo tamaiki ko ia ʻo e ʻaho he hoʻatā ko eni. Ko ia ʻoku ou tuku pē ke fakahoko pē au e fatongia, lea ke fakahoko ʻa e foaki e kī, ka ʻoku ou tuku pē ki heʻena ongo tehina ko eni ke na hanga ʻo fakahoko e fatongia, ke fakahoko ko ia e kī. Pea ko ia ai Sitavake, kau ma Nalesoni, ʻoku mau fiefia ʻa e ongo mātuʻa, kau ma e fānau, kau ma mo tuofefine, ke mau hanga ʻo fakaʻosi ʻa e fatongia ko ia kiate kimoua ʻi he tau kiʻi fāmili. Pea mou ʻilo pē ko ʻetau fāmili, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha leleiʻanga ia mo ha maluʻanga, ko ʻetau nofo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻOtua pē te ne hanga ʻo tataki kitautolu, ka mau talamonū ia kiate kimoua, ʻofa ke mou maʻu ha kahaʻu fiefia, mo hanga atu ki ha hala fononga foʻou ʻi hoʻomou moʻui ki he kahaʻu. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kimoua, ko e hā hoʻomou ngaahi fokotuʻutuʻu mo e fakakaukau, ke mou hanga ʻo fakahoko, ke tokoniʻi kimoua ʻe he ʻEiki he meʻa kotoa pē. ko ia ko e houa ni, mau fiefia kotoa hotau kiʻi fāmili, ke hanga ʻe Lōpeti, kae ʻumaʻā Samiuela, ʻo foaki e kī ʻa e tauʻatāina ko ia ʻe taʻu 21 kiate kimoua ʻi he hoʻatā ko eni. Kole pē ke mou tuʻu ki ʻolunga. Mou tuʻu ki ʻolunga, ko ia. Kole leva ki he ongo tama foaki kī, ke na ʻalu hake ʻo foaki e kī ki he ongo tamaiki. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOfa ke tāpuekina kimoua ʻe he ʻOtua. First and foremost, thank you, Dad, for the key. I'm not really big on speeches, but thank you everyone for coming. I've been probably more bad than good boy to my dad, but his disciplines helped me throughout my life. I've gone through some better, more good than bad times with him. He's helped me a lot. He taught me how to drive. He taught me how to be a man and humble. Work hard. Very hard worker this man is. And, oh shit. Thank you. Appreciate everything you've done for me. And I can't speak English today. I hope that you'll continue to support and look after me, for I'm still the youngest, or second youngest at least. But, yeah. Mālō. Tavake, no Tongan today, I'll leave it in my head. Just a blessing for today. Bit of up and down along the travel this past 21 years, but yeah, just blessing to my family for helping me to get where I am. To my so-called best friend over here for being there for the 21 years, but yeah, it's been good. Just loved and thank God that we're here today in front of you people that are here for me. So it's lovely for you to come. Yeah, I had it written down on my phone, but it won't make sense now. But yeah, just thank you all for coming. For those who came from out of Sydney, from overseas, ʻofa lahi to you all. And yeah, thank you. Stay here. Okay. Mālō ʻaupito. Ne lava ia e fatongia ko ia ke foaki e kī. Te u fakafoki leva ki he MC. Mālō. Mālō. Toe pasipasi mai e ongo tangata birthday he ʻaho ko eni. Sai, ko e taimi eni ke tutu ai ʻetau keke birthday. Pea te u ʻoange pē faingamālie ki he kau fefine, ʻoku nau ʻosi mateuteu ke fakahoko e fatongia he houa ko eni. Mālō. Tavake. And Nelson, please can you make your way up to the front? Make a wish, Vake. Make a wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vake Nalesoni. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Tana. Happy long life to you. Hip, hip. Hip, hip. Hooray! Mālō. Taimi ni ke u fakaafeʻi e faifekau, Tangikina Lolohea, kātaki muʻa haʻo lotuʻi ʻetau maʻu meʻatokoni, kae ʻatā e fāmili ke nau meʻa atu faitā pea mo e ongo birthday, mālō. Tau lotu ē. Tamai Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, mau toe hanga hake ki he ʻAfiona he ko e ʻaho e fakamālō. ʻAho e fakamālō ki he tauhi, ʻaho e fakamālō ki he tokonaki. ʻI he haʻofanga ʻo e ʻaho ko eni, naʻa ke foaki ʻa e meʻatokoni ke mau maʻu ia, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e taʻu ʻatā ʻo e ongo tamaioʻeiki ko eni. Tamai Māfimafi, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Ko e meʻatokoni ē kuo mau hanga atu ki ai, ka mau ka maʻu ha mau ʻinasi mei ai, ke tāpuekina e taha kotoa pē, ke lava pē ke mau maʻu e meʻatokoni ko eni, ke fai ʻaki pē ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau kole hake ʻa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku ou tui ko e taimi ni ʻoku ʻatā e tēpile muimui, ke mou meʻa atu ʻo maʻu ha meʻatokoni, ka ʻi he taimi tatau, fakaafeʻi atu e fāmili, mo e maheni kotoa pē, ka ʻoku mou fie faitā pea mo e ongo birthday, ko hono taimi eni, mālō. May I ask all the visitors and the non-Tongans, please, can you make your way to the back and start serving the food? Thank you. ai ʻa e faʻē ʻa e ongo māhanga he ʻaho ko eni. Tangata ʻiate au fai tuʻa mamaʻo atu. Ka hūfanga pē he ngaahi fakatapu mo e ngaahi lotu mo e ngaahi lea mālie ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fai e kiʻi fatongia ko eni. ʻIa kapau ʻoku ou tui ha sū kehe, tau hūfanga pē muʻa he tamasiʻi ko Sīsū. Te u ʻaloʻi he uike kahaʻu na. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Nalesoni mo Tavake Pālaki. ʻOku hiki ʻaki ia e monomono, sila, mo hono meʻa fakanapelei. Kāinga, mou ʻiloʻi pē ko e pālangi au. ʻOku sio mai pē ko e ʻuluaki pālangi. Ka te u lele fakapālangi pē he ʻaho ni. Pea ko ia ai, ʻoku hiki ia maʻa e mehikitanga ʻa e ongo māhanga. Ko Siueti Logan. Ka ʻoku ʻi ai pē hono fakafofonga heni. Ko Siale Kata. ʻE foaki ia ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e taha pē fānau ʻo e fanga mehikitanga. Ko e keke hono ua ʻa Nalesoni mo Tavake, ʻoku hiki ia ki loto pālesi. He faifekau ʻo e ʻaho ko eni, Tangikina Lolohea. ʻOku hiki ʻaki ia e monomono, mo hono sila, mo hono meʻa fakanapelei. Pea ko e keke fakaʻosi, ko e keke ʻa tautolu kotoa pē he malumalu fale ko eni. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Fakapālō ʻaupito ki he faʻē ko eni, he fakahoko e fatongia e keke houa ko eni. Pea ko e taimi ni ki he lea e faʻē tangata. Pea ʻosi ko ia, hoko mai e faʻē fefine. Pea ka hili ia, teuteu mai e lap taʻalunga e ʻaho ko eni, fai ʻe Soana. Sai, ko e tau tuku e faingamālie ko eni ki he faʻē tamai, ʻe fakahoko e lea e houa ko eni, mālō. Kole pē ke holo pē mo ʻilo kae fai ʻete fakahoa. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Tapu atu kia Haʻa Houʻeiki, pehē kia Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he faifekau, pehē kia Haʻa Taki Lotu. Tapu atu ki he fahu, ka ko e kaituʻumaʻaki e fāmili. Tapu atu ki he sola pea mo e vūlangi kotoa pē ʻoku tau ua lolo ʻi he malumalu e pangai. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato e lotu. Pea mo e fonua kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu e lea ʻa e faʻē ko ia ʻa e tamai. ʻOku ou tui ʻoku tau ʻi heni kātoa ʻi heni ke fai ha lotu fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko Tavake pea mo Nalesoni, kuo na hokosia hona taʻu 21. Ko e faiʻaho, naʻe kamata ʻaki ia ʻa e foʻi fakakaukau. Naʻe maʻu ia pē mei he tui ʻa e kau Kalisi. ʻI he taimi ʻoku nau ʻoatu ai ʻenau ngaahi loto houngaʻia ki honau ʻotua, ko e māhina ia ʻoku ui ko ʻAtemisi. ʻOku nau tutu ʻa e telango ʻo fokotuʻu ʻi he kelekele ʻo fai ʻaki ʻenau fakalāngilangiʻi mo ʻenau fakafetaʻi ki honau ʻotua. Koeʻuhi ko ʻene huelo ngungila pea mo fakaʻofoʻofa. Naʻe ʻosi ʻa e ngaahi taʻu pea mei ai pea hanga ai ʻe he kau Siamane ʻo ngāueʻaki ʻa e ʻa e fakakaukau ko eni. Ko ʻenau hanga ʻo ʻomi ha telango ʻe ua, pea nau hanga ʻo tutu ia ke fakafofongaʻi ʻaki ʻa e ngaahi taʻu kuo mahili atu. Pea tutu leva e telango ʻe taha ke fakafofonga ki he taʻu ka hoko mai. Ko e tupuʻanga eni ʻo e fakakaukau ko ia hono kātoangaʻi ko ia ʻo e faiʻaho. Kae fēfē leva e mahuʻinga ʻo e taʻu 21? Naʻe maʻu e fakakaukau ko ia pea mei he fakanofo ʻe taha ʻo e kau naite. Pea ko hono teuteu ko ia ha taha ke ne hoko ki he lakanga ko ia ko e naite, ʻoku kamata pē mei he taimi ʻoku fanauʻi mai ia. Pea ko e ʻuluaki taʻu ko ia ʻe fitu ʻo e kiʻi tamasiʻi, ʻoku akoʻi ia ke ne hoko ki he talafekau, pea mo e ngaahi ngāue fakasevāniti kehe pē. ʻI heʻene taʻu 14, ʻoku kamata leva ke ne ʻalu pea mo e tuʻi ki he malaʻe tau. Pea kamata leva ke ne toʻo ʻa e pā maluʻi ʻa e tuʻi. Ko hono tesiʻi ia pea ko ʻene feʻunga pea mo e lakanga ko ia ko e naite. Pea kapau ʻe mate ʻi he malaʻe ko ia e tau, ʻoku fai leva hono fakalāngilangiʻi. ʻOku fakalāngilangiʻi leva hono putu. Pea ko e taʻu ko ia ʻe 21, pea fakanofo leva ia ki he lakanga ko e naite. ʻA ia ko e sōtia maluʻi ia maʻa e tuʻi. Pea fakanaunau ʻaki ʻa e ngaahi naunau ki he fatongia mamafa ko ia. Ko e taʻu 21 ʻi ʻAmelika, ko e taʻu fakalao ia ki he fakatau ko ia ʻo e ʻolokaholo. Pea ko ʻAositelēlia ni, ko e taʻu 21, ko e taʻu fakalao ia ki he kau atu ki he fili. Neongo kuo holoki hifo ki he taʻu 18. Pea ʻoku ui leva e taʻu 21 ia, ko e ʻaho ʻo e foaki atu ʻa e kī ki he matapā, ʻoku ʻuhinga ia ko e tauʻatāina ke hū atu pea hū mai pea mei ʻapi. ʻIkai toe fakafeʻao holo ai ʻa e tamai pea mo e faʻē. Pea ko e ʻaho eni ʻe foaki atu ʻa e kī ʻo e tauʻatāina, he kuo fai ʻa hono fakanaunau ki ha ʻaho peheni. Ke malava ke mo fakalāngilangiʻi ai ʻa e tauʻatāina mo māmani. ʻO ʻikai pē toe puleʻi mo toe fakafeʻao holo kimoua. Manatuʻi maʻu pē, ke ʻoua ʻe ʻi ai ha taimi te mo maumauʻi ai ʻa e fefalalaʻaki ko ia. Ko e tohi ko ia ʻa Saame 127, ʻoku ʻiloa ia ko e Saame ia ʻa e fāmili. Pea ko e Saame ia kuo fokotuʻu atu, ko e Saame ia maʻa kimoua. He ko e lea ʻoku fakafofongaʻi, ko e lea ia mei he tafaʻaki ko ia ʻa homo ongo tamai. ʻI he taimi ko ia naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua ko ia ʻa ʻIvi. Ko e ʻOtua pē naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa ʻIvi. Naʻe ʻikai ke kau atu ki ai ʻa ʻĀtama ia. He naʻe mohe ʻa ʻĀtama ia. Ko e fakakaukau tatau pē ai ʻi he veesi ʻuluaki ʻo ngāueʻaki ʻa e langa ʻe he fale ʻo e fāmili. Pea hili ʻene langa, naʻa ne tauhi foki. Fakatokangaʻi ange, ko e ʻOtua ia ke ne hanga ʻo langa ha meʻa, pea ʻikai ke ne hanga ʻo liʻaki. ʻOku ʻosi ʻene fai ʻa e langa, pea talamai naʻa ne toe tauhi foki. ʻOku pehē pē ʻa hoʻomo moʻui. ʻOua naʻa siva hoʻomo ʻamanaki, he ko Sihova ʻa hoʻomo tauhi. Toe talamai pē he Saame tatau, ko e fānau ko e tofiʻa ia meia Sihova. Ko kimoua, fakatatau pē mo e Saame 127, ko e tofiʻa kimoua ʻa Sihova, kuo ne fakaʻinasi kimoua e loto fale hotau fāmili. Ko hoʻomou mahuʻinga ke mou ʻilo, ko kimoua ko e koloa ia ʻo Sihova. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ngaohi kimoua. ʻIkai kau ki ai ha taha. Pehē ʻikai ke ne hanga ʻo liʻaki kimoua. Pea te ne hanga ʻo tauhi mo leʻohi kimoua. Pea fakaʻosi ai ʻe he tangata tohi Saame ʻene pehē, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku fonu ʻene hōfanga hau. Ko e foʻi ngāue kotoa pē kuo ne ʻosi hanga ʻo ngaohi ke taau pea faʻo leva ia ki heʻene, he ʻoku ne ʻilo, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fanaʻi ki ai ʻa e foʻi ngāue ko ia, kuo pau pē ke aʻu ia ki ai. ʻO ʻikai toe fai hano loto. ʻE Tavake pea mo Nalesoni, ko e ongo foʻi ngāue ʻa kimoua ʻa e ʻOtua, kuo ne hanga ʻo ngaohi pea kuo mo taau mo fai talangofua ki he ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ngaohi kimoua, pea heʻikai, pea te mo manavahē he kuo ngaohi kimoua ʻe Sihova ke mo ikuna. Tuku pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa e talamonū kiate kimoua ʻi hoʻomo aʻusia ko ia ʻa e taha makamaile mahuʻinga ʻi hoʻomo moʻui. Pea tuku pē kia ʻAtonai Sihova ke ne pou ʻao pea mo pou maama kiate kimoua. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ʻaupito ʻi he lea mālie naʻa tau toki fanongo mei he tafaʻaki e tamai, taimi ni ki he tafaʻaki e fefine. Fakaafeʻi atu e faifekau meʻa mai, fakahoko e lea houa ko eni, mālō. Tuku pē muʻa ke u toe kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi talaʻofaki ʻi he haʻofanga ni, kae ʻatā kiate au ke u fai ha lea, ko e ʻuhinga ko e faʻahi faʻē. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku ʻi ai e tatā ʻe ua ʻoku tui ki he tokotaha ko e tauhi sipi, pea ko e taha ki he faʻē. Pea tuku pē muʻa ke u ʻomai ha kiʻi puipuituʻa ʻe ʻeku kau mai ʻi heʻeku fehokotaki pea mo e faʻē ko eni ko ʻAlisi Palaki. Ko e faʻē ko e kui ko ē ʻa e faʻē ʻa ʻAlisi. Ko e fefine ko Tupou. Pea ko Tupou, ko ia naʻe lahi. Pea naʻe hoko ai e fefine, ʻa ia ʻoku haʻu meia Tupou ʻa e kui ʻa ʻAlisi, pea mo e faʻē ʻa ʻAlisi. Naʻe ʻi ai leva hono tehina. Ko hono tehina ko e fefine ko Mele Tangikina. Siʻisiʻi ia ʻia Tupou. Ko Mele Tangikina, ʻi ai ʻeku kui, pea ʻi ai mo ʻeku faʻē. Naʻe toe ʻi ai leva e fefine taha ʻia Mele Tangikina mo Tupou, ko e fefine ko Naʻa. Pea ko e fefine ko eni ʻoku haʻu mei ai e kau foliaki ko ē mei Vainī. ʻE kiʻi fefine ai ko ʻAiatape mo meʻa, Funaki. Ko e fefine ia ʻe taha hono tolu. ʻOku toe ʻi ai pē mo e fefine taha. Pea Pea naʻe ʻi ai mo hona ongo tuangaʻane toko ua. ʻI ai e tokotaha pē ʻi ai, ʻi homau feituʻu pē, mahalo ʻoku mou laveʻi e kiʻi fefine ʻoku mali pea mo ʻŌfisi Lea. Ko e haʻu ʻene tamai mei he tuongaʻane ko eni ʻemau fanga kui. ʻA ia ko e fanga fefine ko eni, ko e tamai taha faʻē taha. Ko ʻeku pikinga ia ko ē kia ʻAlisi. Pea ʻi he pikinga ko ia, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻe taha, taimi lahi ʻoku ou pukepuke hoku fatafata, ke ʻoua te u lea ʻaki. Ka ko e ʻaho ko eni, pea ko e hingoa ko ē ʻo e kiʻi tamasiʻi ko ē ko Tavake. Ko Tavake, ʻoku faʻahingoa ia ki heʻeku faʻē tangata lahi. Tangata ko Tavake Naʻa, mei he loto Kaiano. ʻI he ngaahi taʻu ʻe 60, naʻe aʻu mai ai e tangata ko eni ki Avonteila, ʻo ne ako mei ai. Naʻe ʻikai ke pehē ia ko ha fāmili naʻe maʻu meʻa. Ko e fāmili pē naʻe ngāue mālohi. Fakahā ia ʻi heʻene aʻu mai ki Avonteila, maʻu ai ʻene kiʻi fakamoʻoni ako. Pea neongo naʻe haʻu ʻi he ngaahi vakatahi, ka naʻe aʻu mai ki Avonteila, pea naʻa ne foki ange ai, pea mo hono fakamoʻoni ako. Ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe ʻange ai e Siasi ʻAhofitu ki he loto Kaiano, ko e tangata ko eni. Pea talu mei ai, hoko leva ʻemau fāmili, ʻi ai e faʻahinga kei Siasi Tonga, pea mo kimautolu, ʻo ʻilo ʻa e siasi mei he kiʻi poto naʻe haʻu mo e tangata ko eni naʻe ʻalu ange mo ia mei Avonteila. ʻO mau lave ai. Pea ko e hingoa ko ē tokotaha ko eni ko Tavake ko eni. Ko e faʻahingoa, kau tau hingoa kātoa ia ki he tangata ko eni ko Tavake ko eni ʻa kimautolu. Ko e fāmili, naʻa nau fakahingoa pē ʻi heʻenau saiʻia mo e tangata ʻulungaanga lelei ʻa ʻemau faʻē tangata. Tatau kātoa pē finemātuʻa fefine, tatau kātoa pē mo e mātuʻa tangata, ko ha mātuʻa naʻe ʻikai ke puna honau loto nautolu ʻi ha faʻahinga meʻa. Pea hanga pē he fāmili takitaha fakahingoa ʻene tama ki he tangata ko eni ke hoko hono ʻulungaanga, pea mo hono fōtunga ki he faʻē tangata ko eni. Ka ko e meʻapango ʻoku tokolahi, mahalo ko e toki Tavake pē eni ʻoku ou sio ʻoku tatau hono fōtunga mo e tangata ko eni ʻemau faʻē tangata. ʻOku ʻi ai e ngaahi Tavake ni, ko ʻenau fakaʻamu ia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi Tavake ni, ʻoku fai ʻenautolu e ngaahi ʻulungaanga ʻopositi ʻaupito ia mei he faʻē tangata ko eni. Ka neongo ko ia, ko e fāmili ia ʻe mafehi hokotaki. ʻI he ʻaho ko eni, taimi lahi, ʻoku ou pukepuke hoku loto ʻi haʻaku lea. ʻOku ou laveʻi pē naʻe fai e faiʻaho Soana. Ka naʻe ʻikai ke u lava ke u lea ai ko e ʻuhinga ʻoku naʻe houʻeikisia e fanga. Pea naʻa ku pehē pē ke u nofo, telia naʻa ku pakiʻi ha lau telia. ʻAho ko eni, ʻoku ou pehē pē ke u fakahoko. Ko ʻeku tangataʻeiki ko hono hingoa ko Samuela Mahe. Mei he loto Kaiano pē ia. Naʻe ʻi ai e tokoua ʻene tamai. Naʻe ngāue fakafaifekau. Pea naʻa ne aʻu atu ki ʻUtui. Mau hoa mei ai. Ko e tala kia kimautolu, ko e fefine ko eni, ko e tokoua ʻo ʻAnasinaki. Pea naʻa ku lele atu ki ʻUtui he kiʻi kau hiva. Mau ʻalu, pea naʻe tala mai ke mau tuʻu ʻo fakafeʻiloaki kimautolu. Tala pe ko ʻemau haʻu mei fē, tala ʻemau ongo mātuʻa. Pea naʻa mau tuʻu he falelotu ko ē ʻo ʻUtui. Pea naʻa ku fakahā ai hoku hingoa. Naʻa ku fakaiku mai. Pea ko ʻeku lele mai mei he loto Kaiano. Naʻe ʻosi pē ko ē lotu mei ai, mau hū mai ki tuʻa, mau feʻiloaki. Tala mai leva he tangataʻeiki ko Lolo hono hingoa, ʻi heʻeku ʻilo ko ia he ʻaho ko ia. Ma feʻiloaki. Pea tala mai leva ka te u haʻu ʻa efiafi ke ta ō ʻo sio ki he tangataʻeiki. Pea u talaange ʻio. Pea haʻu leva ʻo ma ō, ke ma ō sio ki he tangataʻeiki ko eni ko Samuela Mahe ʻo ʻUtui. ʻO ne tala mai leva kiate au, ko hoʻo tamai, ko e tangata eni ʻoku fakahingoa ki ai. Tala mai leva ʻe Lolo kiate au, ko ʻapongipongi te u haʻu, tau ō ki ai, fai kiʻi ngaahi meʻakai. He ʻoku kei heni. Naʻa ku talaange ki ai, ʻosi lahi fakahela mau haʻu. Te u toki haʻu pē ke tau feʻiloaki, mālō ʻaupito. Toki ʻalu pē ʻo feʻiloaki mo e tangata Samuela Mahe. Pea u lele atu ki Tonga. Fakahā ki heʻeku tamai. Pea u talaange meʻa kotoa. Naʻe tangutu pē ʻo fakalongolongo. Ka u sio pē ki ai. ʻOku ʻalu pē hono loʻimata. Pea ne tala mai, sai, ʻikai ke ke ʻalu ʻo fakahelaʻi kinautolu. Naʻe toki ʻi ai e ʻaho ia kimui. Naʻe ʻalu ange ki homau ʻapi mo e tangata. ʻO ne tala mai, mou ma feʻiloaki mo e tangata ko eni, ko Lolo eni, ko hoku taʻokete. Pea mau feʻiloaki, mau maheni ai. Talu mei ʻanefē, hoko maʻu pē ngaahi meʻa. Kau puke pē hoku loto. Ke u fakahā he kāinga ʻo ʻeku tamai. Pea ʻoku ou fehokotaki fakalōua pē ki he ongo mātuʻa ko ē. Kia ʻAlisi, pea pehē pē kia Mahe. Taimi kotoa pē ʻoku siʻi ui ai e hingoa Samuela Mahe, ʻalu pē ʻeku fakakaukau ki heʻeku tamai. Ka neongo ia he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō, ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai heni, fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili faʻē ʻo ʻAlisi. Pea ko mautolu fanga faʻē, tatau ai pē, pe ʻi Likitai, pe ʻi ʻuta, ha faʻahinga feituʻu pē ʻoku mai vai. He ko e ʻuhinga ko e fanga faʻē ʻa kimautolu. Te mau tali pē, ka ko e ʻaho ko eni, fakamālō kia Mahe mo ʻAlisi e fakalāngilangi ʻoku ou kau atu ai. Naʻe ʻikai ke fai ha loto ke fai ha kau ai ko e ʻuhinga ko e faʻē. Pea ko e tatā ia ʻoku ou tui he momeniti ko eni. ʻIkai he tatā ʻo e tauhi sipi, ka ko e tatā ʻo e fanga faʻē. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ʻoatu ʻeku fakamālō fāmili ʻo Mahe, fakatulou atu ki he fahu ʻo e ʻaho ko eni ʻi hoʻo taumuʻa ʻi he meʻa ʻa e fāmili. Pea kapau ʻoku ʻi ai siʻamau ngaahi ʻulungaanga ʻoku mau tōnounou fakafaʻē, fakafānau, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu. ʻOatu e ʻofa lahi atu kia kimoutolu, moutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai, mou kātaki fakamolemole ka ngali fāfēfē ʻemau fai fatongia fāmili faʻē. ʻOku ou kole fakamolemole, fakakakato atu he ʻOtua kiate kimoutolu siʻemau tōnounou. ʻOatu e ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Mālō. Fakamālō lahi ʻaupito ki he faifekau, Tangikina Lolohea ʻi he lea mālie pea mo e fakafofonga mai mei he tafaʻaki faʻē. Sai, ko e taimi eni ki he ʻuluaki taʻalunga. Pea kapau kuo maau ʻa e ʻuluaki taʻalunga, Soana, pea ke meʻa mai, fakahoko e ʻuluaki taʻalunga. ʻOsi e ʻuluaki taʻalunga, pea hoko mai mei ai e taʻalunga ko eni ʻa Sone Peleketi pea mo hono fāmili. Pea ʻosi pē ko ia, pea hoko atu pea mo e taʻalunga ʻi he fānau mei he Toʻanga Lolo. Mālō. Ke toe fakatulou atu. Ko e taʻalunga eni ʻa e ongo tamaiki birthday. Pea ʻoku fakafofongaʻi ia he mona kiʻi tuofefine siʻisiʻi, Soana Palaki. Molue mai tamaiki. Tā fasi e taʻahine ko. Ko e tuʻu mai ke taʻalunga ʻa e ongo tamaiki birthday he ʻaho ni, ko e 1000. Pea ko hona tuʻunga ko e 1000. Kātoa e tuku tekiteki ko eni, ʻoku foaki ia maʻa Siueti. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ʻe fakafolau ia kia Siueti. Pea ko ia ai, kāinga, ka ʻoku mou sio mai ko ha tōnounou ʻeku fānau fakaʻofoʻofa. Hūfanga pē, tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi, tuʻa ʻofa atu. Sai, fakamālō ʻaupito kia Soana ʻi he fakaava e tālunga e kātoanga e ʻaho ko eni. Sai, ko e tau hoko atu ki he tālunga hono ua. Kapau kuo maau mai e fāmili ʻo Sione Peleketi, ko homou taimi eni. Kole pē ki he tama tā fasi, ke ne tā mai pē ha fasi. Kae hoko mai e fāmili ko eni, mālō. Lau tokua ko Fehuluni ko e fefine ʻoku mohuʻanga. ʻO ka pōpō ʻuli pea manamana, kae toki fai leva hono anga. Ko e liliu fefine, liliu tangata. Ko e tēvolo fakapotopotogatanga. ʻOku fele hono ngāue hala, he ko e fefine fita. Hala talahele hono foʻuʻanga, hala Haʻanofu hono ʻevaʻanga, hala Punalei hono lataʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e fuʻu ʻana ʻi ʻOvava, ʻoku ne kumi ha taha ke na pō faʻala. He ko e tēvolo ni ko e heʻanga. Fakatulou atu. Tulou, tulou, tulou. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e fanga kiʻi fānau ko eni, ʻoku nau lele mai pē mei he Hala Mangaono. Nau loto vela pē ke ʻomai ʻo fai fatongia maʻa e ongo tamaiki birthday ʻo e ʻaho. Ko e kiʻi kau faiva ko eni, kiʻi kau faiva pē ʻa e tangata ko eni ko Tōmasi. Naʻe fai pē ʻenau ako faiva, lolotonga pē lele ako faiva, kuo tapeva e tangata ako faiva ia. Pea ko e tangi, masiʻi, ko e aʻu eni ki he ofi ki he ʻaho, kuo fokoutua ho vaʻe ʻo koe. Ko ia ai, ongo tamaiki birthday, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu e tamasiʻi ko Tōmasi. Kau maʻa ʻene kiʻi fānau. Ko e kiʻi kukukuku pē ke ʻai ka mo fe ʻaisi poloka. Pea toʻo atu pē kiʻi veve ko eni ke folahi homo peito. Ko ia pē, mālō. Kātaki ʻalu atu pē ke mo toʻo pē ʻa e pale kae toki tā e fasi. Mālō. ʻOsi. Pea kau kiʻi fakahokohoko atu e tālunga ʻoku toe kātaki. Ko e tālunga hoko, ko e tālunga ia Siale. Pea ʻosi e tālunga Siale, ʻe toki hū mai ai e tālunga ʻa Sone Havili. Pea ʻo pau te ke maau mai ʻa e tālunga Siale. Fekau pē DJ ke tā mai pē fasi, ʻio tā ko eni nau maau mai, mālō. Ka tā muʻa moʻoku ke u fakahoko atu e kiʻi tālunga ko. Teʻeki ke fakahoko atu e tālunga, ko u tomuʻa fakahā atu pē hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Hiva Felemikato. Ko e hoa ʻo Siale. ʻOku mau ʻi heni he efiafi ni. Mau fakafofongaʻi atu e fakamehikitanga ʻo e meʻa birthday. Mau fakamālō atu heni ʻAlisi ko e fakalāngilangi ke lava fakahoko ki he motuʻa ko eni. ʻOku ʻikai ha mau meʻa ʻoku maʻu, kiʻi tola pē taha. Fakakātoa ki he ongo maʻanga ke kumi ʻaki hano foʻi mā. Ko ia pē, mālō. Mālō, mālō ʻaupito. E tālunga hoko. Mālō pē te ke nau maau mai, kātaki pē DJ te tā mai pē fasi. Ka leva ke maau mai tālunga hoko, mālō. Kei ʻoatu pē fakamālō ki he kāinga mo kei lava ʻo nofoʻia mai ʻetau polokalama. Pea tau kei tatali pē ki he tālunga hoko, pea ʻoku ou tui, mahalo, anga ko ē ʻoku maʻu, pea ʻosi e tālunga ko eni pea nau toe fai mai ha foʻi entertainment fakaʻosi, faka-Haʻamoa. Ko ʻena fakafiefiaʻi pē he ongo birthday ʻi he ʻaho ko eni. Pea, ʻi pē ka ʻoku mou maʻu, ka mou meʻa mai. Mālō. Mālō ʻaupito kāinga mo kei talitali he houa ko eni. Ko e tālunga ʻa e kiʻi tamaiki ko eni, ʻoku tonu ke nau tālunga fakakātoa, ka ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ai ke maʻu mai toenga. Pea ʻoku ou pehē ke ʻai ʻa e kiʻi tamaiki ko eni, kamata pea toki haʻu leva ʻenau kulupu ʻo toki fai ʻenau tālunga. Tavake mo Nalesoni, ko e kiʻi meʻa lelei maʻamoua, ko e haʻu pē ʻa e ongo kiʻi kaunanga ko eni ke na kau pē ʻo fakafiefia ʻi hoʻomou ʻaho. Pea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e kiʻi koini pē eni hona tekiteki, ke tokoni atu ki hoʻomou foʻi pia. Ko ia? Mālō. Fakamālō ʻaupito ki he lava lelei taʻalunga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e taʻalunga fakamuimui, pea ko e lava ia ʻetau ngaahi entertainment ki he ʻaho ni. ʻE fakahoko pē he kulupu ko eni ʻa e Niueli. Pea ko e taʻalunga ko eni, ko e taʻalunga faka-Haʻamoa, ko e faka-Tonga pē. Ka ko ʻenau fie fakafiefiaʻi pē mo e birthday ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Mahapale. So, happy birthday on behalf of our families and our mothers at the back over there outside. We would like to bless you with a performance that was last minute. So please forgive our mistakes and everything, guys. So hope you have a nice day, and I hope you guys enjoy the performance. Thank you. ʻAi DJ, ka ʻoku ke maʻu e hiva pea taʻemafu ʻi tupe. Fakamālō ki he longaʻi fānau ko eni, ki he fakafiefia kuo nau lava fakahoko, pea ko e meʻa ʻe mahalo ko e tālunga fakaʻosi pē eni. Pea ko e tau aʻu mai ia ki he ngataʻanga ʻetau polokalama he houa ko eni. Pea tui pē ʻoku fiefia e ongo tangata birthday he ʻaho ko eni. e ngaahi faiva, pea mo e ngaahi fakameite ʻa e ngaahi fānau. Pea kimuʻa ke fakaafeʻi e faifekau ke lava mai ʻo fai ha lotu fakaʻosi ʻi he tau kātoanga ʻo fakafiefiaʻi e birthday ʻa e ongo Maʻanga. ʻOku fiemaʻu ke u sio ki he fale ni. Ko ia pē ʻoku piki ki he fāmili faʻē, pea ke kātaki tuʻu ki ʻolunga. Ko ia pē ʻoku piki ki he faʻahi faʻē ʻa e ongo birthday ʻa e ongo Maʻanga he houa ko eni, ke kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Koutou ʻi fāmili fefine, heʻikai ngalo ʻi he ongo Maʻanga, ʻe hokosia hona birthday, ke mou lava mai ki muʻa ni. Kae taaʻi mai he DJ ha fasi fakaʻosi ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ongo tamaioʻeiki birthday ko eni. Pea heʻikai ke ngalo heʻena moʻui, ʻena sio atu ki he fāmili faʻē ʻoku nau fakafiefiaʻi naua hona ʻaho he houa ko eni. Fāmili faʻē kotoa pē, meʻa mai ki muʻa, fasi he mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e fāmili faʻē. Mo fakafiefia mai e birthday e ongo tamaioʻeiki ko eni. Sai, ko e ʻosi ē. Faʻahi tangata, mou tuʻu ki ʻolunga ʻo faʻahi. Mou tuʻu ki ʻolunga, mou meʻa mai ki muʻa ni. Ia, ka fāmili tangata. Fāmili tangata mai. Ka fasi fakaʻosi eni. Mālō. ʻaupito ki he fāmili tangata, ʻi he fakafiefia ʻi he ongo birthday ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui kuo ne toki longolongo kātoa ngaahi ʻa e tau kātoa ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻefiefia ʻi he houa ko eni. Pea ʻofa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatāpuekina pē ko e Tavake, pea pehē foki ʻa Nelson, ʻi he hosia hono taʻu 21. Pea tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama, te u fakaafeʻi ʻa e faifekau, Uiamono Teila, ke lava mai ʻo fai haʻatau lotu tuku. Pea ko ia pē ʻoku kei māfana, kei ʻatā pē ke tā mai ke haʻu fasi, mālō. Kuo meʻa e faifekau ʻo fakahā homau ngaahi tuʻunga. Pea koeʻuhi ko e te siʻisiʻi, te te tuʻu pē ke talangofua he houa ko eni. Kimuʻa ke fakaʻosi e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, tuku pē muʻa ke u lau atu e kiʻi veesi ko eni ki he ongo birthday ʻo e ʻaho ko eni. He tohi ko ia ʻa Maika, vahe 6 mei he veesi ko ia hono 8 ʻoku pehē: ʻOku ne fakahā kiate koe ʻe tangata ʻa ia ʻoku lelei. Ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ʻiate koe, ka koeʻuhi ke ke faitotonu, mo ke loto ke ʻofa, mo ke ʻaʻeva mo ho ʻOtua ʻi he angavaivai. Ko e tohi naʻe fai ʻe he palōfita lolotonga e taimi faingataʻa moʻoni ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Taimi ne nau mamaʻo ʻaupito pea mei he ʻEiki. Ka ko e meʻa pē eni lalahi ʻe tolu naʻe fiemaʻu he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kiate kimoua ʻe ongo tangata ke mo pukepuke he ʻaho ni. Tuku pē ke fokotuʻu atu ke mo ʻaʻeva pea mo homo ʻOtua ʻi he angavaivai. Ke mo loto ke ʻofa pea mo faitotonu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fiefia homau loto he houa ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻAfiona. Talaʻehai naʻe hangē faingataʻa ʻa e fonongaʻanga kae mau kau ai he houa ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. Moʻoni pē lau ia ʻa e Saame, ko e hūfanga koe ki he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Pea teʻeki ai ke ngaohi ʻa e langi, ʻa e ngaahi moʻunga pea mo e fonua. Ko koe pē ko e ʻOtua. Pea he houa ko eni ʻoku mau punou kotoa ke fakafoki ʻa e langilangi pea mo e ngeia kotoa ʻemau fiefia ke fakateunga ki he ʻAfiona tokotaha pē. ʻOku mau kau kole fakamolemole ʻEiki, telia naʻa kuo ʻova e fiefia kuo mau fai he houa ko eni. Ka ko e vale pē ia Tama. Mo hanga hapai hake ʻa e ongo tamaioʻeiki ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki. Tuku pē muʻa ke ke pou ʻao pea ke pou maama siʻena fononga. Ko e kamataʻanga eni ʻo e lakanga foʻou. Kuo foaki ʻa e kī ʻo e tauʻatāina kiate kinaua. ʻOku ʻikai ko e tauʻatāina moʻoni, ka ko e ʻaho kuo fakaʻatā ke na fai ʻena fili, fakangofua ke na ō, ke na fili pea ʻo kapau te na tōnounou, ʻoku mau tuʻu tafaʻaki ke fakatonutonu ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea he houa ko eni ʻEiki ʻoku mau hanga atu ke ke hanga muʻa ʻo fai tāpuekina mavahe kinaua. He ʻikai faingofua e fonongaʻanga, ka ʻi he kau ʻa e ʻAfiona te na ikuna noa. Mau hapai atu ʻa e faifekau kiate koe he houa ko eni. Fahu, ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Kimautolu kotoa kuo mau kau fakataha he houa ko eni. ʻAmanaki ke mau tutuku, ʻEiki. Ka ʻoku foaki atu ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Tuku ā ke ke hāʻele ʻo fai tuʻutuʻuni ʻiate kimautolu. Ka mau ka tutuku he ʻaho ko eni ke ʻave hao ʻa kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga takitaha. Fai mei ai homau ngaahi fatongia. Ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina ʻa kimautolu mo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni kuo mau aʻu ki hono tōmui ʻo e ngāue, ʻEiki. Ka ʻilonga kuo mau tutuku, tuku muʻa ke mau tutuku pē mo e ʻAfiona. Kae ʻoua kuo mau toe kau fakataha. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e fakamanatu mai pē mei he tafu, ʻi ai taha ʻoku fie meʻa atu ki ʻapi mo haʻane konga meʻatokoni, ʻoku ʻatā pē ʻa Peito ke ke lava atu ki ai. Hā pē ha meʻa ʻoku toe mei ai, pea ke fononga atu mo ia ke fakaefiafi. Mālō. Ko e fakamolemole pē kāinga, ko mui ko ē, kuo ʻosi tuku mai ki ai ʻa e kōsi, pea mo e meʻakai. Ko koe ʻoku ke fiemaʻu ha meʻakai ke ke ʻalu mo ia ki ʻapi. Kātaki fakamolemole ke ʻalu pē ki mui ki hē ʻo ke hanga ʻo toʻo ai ha meʻakai ke ke ʻalu mo ia. Pe ke fiemaʻu ke te toe meʻakai ai, fiemaʻu pē ke mo hanga ʻo toʻo ʻalu mo ia ki ʻaonga. Ko ia pē, mālō. Jerusalema, ikhaya lami.